Shvngbe svng pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni rá tiqkvp pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 47 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Yesuí koqcv́n nv̀mlat goò we Nataniel ang yv́ng di ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnuò nø ku dvgoqnøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng, nàí kayv́ng kèní ngà svng èshá ngàe ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø Pilipmí nà svng shini mègo dvgvp nv̀mgwètùng lv̀mpvng ø nà èl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø, Rabbiá, nà nø gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng, nv̀mgwètø̀ng lv̀mpvng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wvngkà rvtnø nà èkv́mèó, ya mvdv̀m té ring pv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe a lòe. Vrá Yesuí ngàí kàdø̀ng tiqkà v̄la nìni muqlàng vtánv̄m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlv́ng mv̄nshì yøp mv̄nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.